E dependensia riba energia alternativo ta nifiká tambe un dependensia riba un fuente energétiko ku ta fluktuá. Web mester garantisá stabilidat di e sistema energétiko, no opstante e penetrashon kada dia mas grandi di energia alternativo riba nos ret. E teknologia afortunadamente ta eksistí, pero nos por ta 100% sostenibel na 2020 manera e vishon di gobièrnu ta proyektá? Solo i biento ta parti di e portofolio di energia renovabel di web, pero nos por distinguí mas tipo di energia alternativo. Ora nos papia di alternativa, energia alternativa, tin tin dos diferente tipo di energia alternativa. E un tipo ta loke nan ta yama e esunnan ku ta non-dispatchable, bo no por despach nan, solo, biento. Ora tin, tin, ora no tin, bo tin un deal hasi energia ku otro. I tin otro energia alternativa ku ta den den development tambe hopi interesante ku ta e parti ku ta dispatchable, ku bo por kontrolá, bo por despachá. Un di esenan ta bijvoorbeeld thermal, geothermal energy ku ta energia di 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 den di tera. Otro di nan ta bijvoorbeeld gran parti ta e e wave energy tambe di lamá ku ta semi dispatchable, bo por despach'é basta bon. Partikularmente ora trata e tipo di energia alternativo ku nos ta familiar kuné, esta biento i solo, e produkshon energétiko ta keda ku sierto dependensia riba e uso di azeta pa produsí koriente. Bo ta keda ku un dependensia ariba ku anytime ku no tin esenan, Bo mester di e parti di energia fosil ku no ta alternativo pa por make it up, pasobra uiteindelijk bo tin ku keda produsí energia. Dus e parti di di kon esei lo ta hinká den otro ta un balansa ku tin ku wòrdu buská. Nos ta bo tin hopi kaminda ku ta ku ta claim ku nan ta riba 100% alternativo, pero nan ta gelink na un red continental of algo asina. Anos no tin e e e luho ei pa esei. Dus e ta bira un challenge pa balansá esei kon bo ta hasiel en un manera mas optimal i mas efisiente. Den e ekilibrio aki lo tin mas energia renovabel i e hecho ku tin mas penetrashon di esaki riba e ret ta eksigí outomatisashon pa mihó kòntròl. Ya web ta desaroyando un sistema outomatisá ku mester reakshoná riba e kambionan inesperá di energia alternativo i koregí e fluktuashonnan. Ta e asina yamá Intelligent Generation Management System. E outomatisashon ta un must have. Sin outomatisashon, sin sin ku bo outomatisá bo sistema di di kontrol, e e ta bira hopi difísil pa bo mantené e e sistema bon balansá. E ta e ta un balanse, e ta e balanse entre produkshon i demanda. Dus kada lus ku mi sende na mi kas, kada airco ku mi sende na mi kas, kada koning, bo Un frakshon di e balanse ta wòrdu halá pa e banda di demanda. Kada kilowatùr ku mi sende ku e lusenan ku e kosenan mester wòrdu produsí instantáneamente. E no ta un kos ku bo sa ku mi tin un bateria somewhere anto nos ta produsí e ora mester. No, instantáneo. Anto e balansenan mester wòrdu tení bon bou kontrol i e measure di balansa einan ta e frekuensia. Asina ku e frekuensia kuminsá hala, subi òf baha, algu ta fo'i balans. E empresa ta observá estriktamente su parámetronan di kalidat, manera ta energia kontinuo, bon boltahe i frekuensia adekuá. Aspektonan ku ta midi tambe ku e penetrashon for di e parke di molina na Vader Piet. Awor aki nanan ku Vader Piet nos ta kontrol'é bon, hopi bon, ku hende, dus ora ku mester baha, subi enzovoorts ta balans'é. Pero si bin mas molina di biento òf bin mas solo ku e penetrashon di energia alternativa ku ta non-dispatchable drenta mas einan, bo mester outomatisá. No tin no tin no tin awa pa laba einan. E e ser humano no ta lihé sufisiente pa grijp in ora ku tin mester. E produkshon ta bai varia basta hopi ku e mester wòrdu bon outomatisá pa e stabilidat e keda kontrolá. I e por. E teknologia ta ei pa hasié. Giovanni Muller, Noticia Awenochi. E gerente di produkshon di web a bisa nos ku pa otro aña e proyekto di Intelligent Management System lo mester ta funshonal.